Чӑваш Республикине паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пыракан пысӑк делегаци килсе ҫитрӗ. Ун йышӗнче правительство ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫейӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Максим Тапилин, вӗрентӳпе наука министрӗ Дмитрий Ливанов тата регионсен пуҫлӑхӗсем. Вӗсем Шупашкарта иртекен ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва сӳтсе явакан канашлӑва хутшӑнчӗҫ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси Чӑваш Енре епле шайра? Кризис витӗмӗ пысӑк-и? Ҫак ыйтусене тишкерме Дмитрий Медведев ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн чӑн малтан Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей экономики йывӑр лару-тӑрура. Кун пек чухне ӗҫсӗррисен йышӗ ӳсес хӑрушлӑх пысӑк. Чӑваш Енри ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ют хулана ӗҫлеме ҫӳренӗ ҫынсем те каялла таврӑнаҫҫӗ. Ҫавна май пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх ӳссех пырать. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн ку енӗпе уйрӑмах нумай вӑй хума тивет. Компьютер, интернет ку тӗлӗшпе чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ваканси шырама килекен регистраци тухнӑ хыҫҫӑн специалистпа канашлать, электронлӑ базӑпа усӑ курса хӑйне тивӗҫтерекен ӗҫ шырать. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ професси илме те пулать кунта. Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев заняти пыракан класа та кӗчӗ. Ҫакӑнта пухӑннисем пичетлемелли плата пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Дмитрий Медведев вӗренекенсенчен миҫе проценчӗ ӗҫе вырнаҫнипе кӑсӑкланчӗ. Ятарлӑ курсра пӗлӳ илнисен собеседовани витӗр тухмалла. Унтан вара виҫӗ уйӑх тӗрӗслев тапхӑрӗ. Урамра премьер-министра центрӑн куҫса ҫӳрекен офисӗпе паллаштарчӗҫ. Микроавтобус ял-салана ҫитсе вырӑнти халӑха ӗҫ тупма пулӑшать. Кунтах канаш илме те, электронлӑ базӑпа усӑ курма та пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.